Eh, né, Bro. Nggih, maksudnya ngene to. Ah, ini Méng Tiwas. Aduh, sorry. Ada katuturan satua, Mén Sugih tekén Mén Tiwas. Yéning Mén Sugih, ia buka adan diané sugih, dadiné ia kahanan di jumahné sugih ngrépét. Sakéwala yéning Mén Tiwas, buka adané tiwas, ia tuara ngelah apa. Yéning Mén Sugih, yéning Mén Sugih, ia ngelah keneh duleg tekén anak lacur. Ngelah rasa iri tekén anak lénan, apa buin tekén anak lacur. Sakéwala, yén I Tiwas, laksanané I Tiwas, lan kenehné I Tiwas, saja-saja tulus luung kenehné demen mapitulung tekén anak lénan. Sedek dina anu, Mén Tiwas tekén Mén Sugih matutur-tuturan. Kéné tuturné. Mén Tiwas ngomong, Mén Sugih ngomong. Eh, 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 Tiwas, mai ja sing dogén. Heeh, mai, awaké gati buk siraé, buk misi kutu né asané né, nggih tulung ja mai ja. Kéné sané, apa né, alih kutun awaké né. Masaut Mén Tiwas. Mbok, tiang ba ten mai né, Mbok. Tiang kondén nyakan, Mbok. Ngidih tulung ja. Tiang lakar ngidih api ngajak Mbok. Baang ja tiang ngidih apiné, Mbok. Lakar anggon tiang nyakan di kubun tiangé, Mbok. Saut I Mén Sugih. Eh, Nyai da lebih ngomong, Nyai. Eh, yén saja Nyai lakar sarat utama di warung api, aliang malu awaké kéné kutuné pang telah, kutuné yén ba suba telah, kutun awaké di bok waké. Mara lakar kabaang ané madan upah baas. Oh, baas, api kar kabaang apa, ketagih kar kabaang. Saut Mén Tiwas. Nah, Mbok, yén saja kéto nyén pangidih Mboké, tiang lakar ngisinin apa buka pangidih Mboké, Mbok. Sing carita, Mén Tiwas ngalih kutuné I Mén Sugih. Laut suba tengai, I Mén Tiwas suba suud ngaliang kutu I Mén Sugih. Laut I Mén Tiwas baanga ané madan upah baas acéng buina baanga ngidih api. Laut abana ka kubun Mén Tiwasé. Ané jani Mén Sugih iseng masiksikan nyiksik sirahné. Méh! Aduh, nu misi kutu. Aduh, awas né Mén Tiwas ento nah. Jani ba jani kenalé. Mangkin critayang Mén Sugih ngrereh Mén Tiwas ring pakubunnyané. Jani, Bu. Kita pasal. Eh, eh, Mén Tiwas, eh, Nyai, oh. Ayo, pesan ibané, pesan ibané. Aduh, gedé basangné, aduh. Raris masaut Mén Tiwas. Wénten napi, Mbok? Kaup-kaup uli joh sasa buka anak gedeg, Mbok. Ada apa, Mbok? Saut Mén Sugih. Eh, Nyai, oh. Kéné balesan Nyai jak waké. Hah? Amonto waké ngemaang Nyai baas, api, magenep waké baang pang Nyai pang nyidang nyakat. Oh, kéné balesan Nyai jak waké. Oh, sorry. Saut Mén Tiwas. Wénten napi, Mbok? Tiang tan kamanah ban kadi raos Mboké, Mbok, wénten napi, Mbok? Saut Mén Sugih. Eh, tuni waké nundén Nyai né madan ngaliang kutu. Oh, iseng waké masisikan. Eh, adi tepuk nu ada kutu, bin duang ukud dong. Eh, ni alah, ni alah, ni alah. Saut Mén Sugih. Saut Mén Tiwas. Sorry. Mbok, yén saja nyan buka kéto, buka omong Mboké. Tiang ngidih pangaksama, Mbok. Tiang nak jelema biasa masih. Sing ngidang madan prasida ngedasin. Apa adan, kutun Mboké di sirah Mboké. Tiang nunas ampura, Mbok. Saut Mén Sugih. Eh, pamekas. Jani, apa awaké tuni kan ngemaang madan baas, ngemaang api. Mai apa, mai apa? Mai apa? Hah? Cengah waké cengah. Mai apa? Saut Mén Tiwas. Ampura, Mbok. Baas ané tunian Mbok baang tekén tiang, suba jakan tiang, Mbok. Kénkén dadi tiang, Mbok. Yén saja Mbok buka kéné, Mbok. Méngsep tiang né suba makadi lebeng nasi. Baas tiangé dadi nasi. Jani Mbok sahasa nagih idih baas tiangé, Mbok. Nunas ampura, Mbok. Icén ja tiang pangampura, Mbok. Saut Mén Sugih. Eh, nggak ada apa ya? Pamekas, mai apa, mai apa, cén, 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 mai apa? Oh, né, né. Oh, né bukan kukusan ini apa? Eh, sangi né, apa tuh, sangi? Ah, sangi, cén. Né apa sangi? Ah, nah. Oh, jani waktu kada bermula, jani. Saut Mén Tiwas. Dia tolong, Mbok. Tapi lakar baang tiang, pianak tiang, Mbok. Saut Mén Sugih. Eh, sing ada gunanya Nyai nyebab. Awak kan mulai jadi kenapa tadi? Dari sing carita, Mén Tiwas mulih ka umahné. Eh, né, Mbok. Tapi, né, Mén Sugih mulih ka umah. Ah, ini Mén Tiwas. Aduh, sorry. Né kan, ilang tiang né kan. Bénjangné malih Mén Sugih nundén Mén Tiwas ané madan nebuk padi. Puniki omongné Mén Sugih. Eh, Mén Tiwas, mai ja malu. Yén saja Nyai lakar sarat tekén baas, apa ja tagih Nyai. Yén bin sep, nyak nebukin padan awaké, lakar kabaang baas Nyai seken, né. Saut Mén Tiwas. Nggih, Mbok. Suksma, Mbok. Yén kadi asapunika nyan pangidih Mboké lakar sungsung suun kayun Mboké kén tiang, Mbok. Suksma, Mbok. Critayang mangkin Mén Tiwas nebukin padané I Mén Sugih. Klecak, klejuk, klecak, klejuk. Sampun tengai. Raris sampun prasida puput nepukin padané I Mén Sugih. Raris baktana budal ka pondokné Mén Tiwas. Gelising carita, I Mén Sugih sedeng urip-urip, ningalin baasné ada latah apa tusing, suba makejang sing misi latah apa nu ada misi latah. Kurigina, yéh, ternyata misi né madan nu misi latah buin duang batu. Puniki I Mén Sugih ngomong, "Mih, adi nu ada misi latah né. Aduh, né jelema Mén Sugih, Mén Tiwas né belar gati seken né. Né seken ngaé awaké gedeg basang né, jani kan kalih men." Gelising carita, alia Mén Tiwas tekén Mén Sugih ka pondokné mawali. Sampun kénten, kauh-kauh I Mén Sugih, ngaukin I Mén Tiwas di joh. "Eh, eh, Mén Tiwas, Mén Tiwas, malu, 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 malu." Tatkala punika, Mén Tiwas miragi omongné I Mén Sugih kauh-kauh. Nyén ya seto ben kauh-kauh kali jani. Mén Tiwas to, Mén Sugih to apa ja alih ben mai. Raris Mén Sugih malih ngraos. "Eh, Mén Tiwas. Né, né, né. Né, awaké udah nyai nebuk né padiné, né nu ada madan latah né. Eh, kéné nyai magaé to. Yén kéné to kan nyai magaé lakar sing nebuk apa nyai? Dija nyai maburuh lakar sing pragat-pragat nyai magaé kéné." Saut Mén Tiwas. "Encén, Mbok. Encén niki baasé ané misi latah?" Saut Mén Sugih. "Né, né, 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 tingalin né." Saut Mén Tiwas. "Ampura, Mbok. Pelih ba, iwang tiang, Mbok. Bakat nu masih ada madan latah di baas Mboké. Tiang nunas ampura, Mbok." Gelising carita, I Mén Sugih nagih mawali baas ipuné sawiréh ten nangingin kadi kayunné I Mén Sugih. "Eh, jani, ala, mai aba baas awakéné, mai aba, apa ja awaké tibi, ayo di barang, mai aba." Laut sahasa nyemak ané madan baasné ané baga tekén Mén Sugih ka Mén Tiwas. "Né aba, mai aba, eh." Raris I Mén Sugih mawali ka pondokné. Gelising carita, bénjangané I Mén Tiwas ka tengah alasé, gumanti ngrereh saang. Ring tengah alasé, ipun ngurak-ngurik ngrereh madan saang, sedeng iteha ipun ngurak-ngurik ngrereh saang. Wénten Sang Kidang rauh. Uning Sang Kidang? Uning. Uning Kidang, uning. Uning Kidang. Uning. Wénten Sang Kidang rauh sahasa ngraos kadi asapuniki. "Wéh, Nyai Mén Tiwas. Wéh, Nyai Mén Tiwas." Ritatkala punika, Mén Tiwas takut. Sawiréh ipun padidian ring tengah alasé, wénten munyi kadi asapunika, nika mawinan ipun takut. "Mimih, nyén cening. Ada di tengah alasé kéné, ada kauh-kauh ngaukin déwék, adan déwéké. Aduh, nyén, nyén. Sing, sing iraga jani, amah macan jani iraga dini, amah léak iraga dini." Ritatkala punika, kakantenang olih I Mén Tiwas wénten Sang Kidang. "Oh, itu kidang. Adi bisa mirip kidangé ané kauh-kauh ngaukin adan i déwék." Kala punika, I Sang Kidang mawali malih ngraos, "Hé, Nyai Mén Tiwas, waké suba ané kauh-kauh inunyan ngaukin déwék nyainé." Anu jani, dingehang munyin gelahé. Saut Ni Mén Tiwas. Sapunapi, sapunapi, Ratu Kidang, sapunapi? Niki sautné Ni Kidang. Né jani, tegarang édéngang liman nyainé. Édéngang liman nyainé, seluk jit wakéné, seluk jit manirané. Yén suba seluk jit manirané, sinah ditu nyai lakar makatang apa ané tetujon nyainé. Dini di gumi lakar bakat nyai. Kénten pasautné I Sang Kidang. Raris I Mén Tiwas ngiringang napi kadi kayun Sang Kidang, saha madérbé manah takut utawi ajerih. Ritatkala punika, ipun I Mén Tiwas marasa kadi wénten napi sané wénten ring tengah jit kidangé, marasa-rasa. Apa jené? Raris medalanga tangan ipuné I Mén Tiwas sareng Mén Tiwas. Saha ngantenang, madaging ngantenang sané mawasta emas. Emas akéh madaging. Adi kéné, adi bisa liu kéné misi emas. Kénten ipun sambil makrimik. Masaut Sang Kidang. Eh, Nyai Mén Tiwas. Ento sing ja lén upah nyai dini maurip di guminé, dadi jelema ané madan luung, dadi jelema ané patut, né panadéné, né maan pikolih ané patut ané luung. Kénten Sang Kidang ngraos. Nah, raris masaur I Mén Tiwas. Sang Kidang, suksma titiang sampun kapaica emas kadi asapuniki. Sané mangkin punapiang emas puniki, Sang Kidang? Icén titiang pamargi. Saur Sang Kidang. Eh, Nyai mara jelema lengeh. Ento emas totonan sing ja lén buat Nyai, patut kéngkén, patut adep, patut né kéngkén pamekas, ento upah Nyai, dini di gumine dadi jelema melah. Saur Mén Tiwas, inggih, suksma, suksma. Né mangkin sapunapi titiang, titiang ukuh, titiang ngusur ngepamit, titiang ka pondok titiang né mangkin. Saur Sang Kidang, nah, lautang, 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 lautang. Musuh Nyai, kema ka umah Nyai né, kéngkén patutné Nyai laksanang né patut, lautang jalan. Saur Mén Tiwas, inggih, Sang Kidang, titiang nglungsur mapamit. Raris mamargi ipun Mén Tiwas ka pondok ipuné. Nah, raris béjanané Mén Sugih ngantenang ipun I Mén Tiwas nganggé panganggon emas, pianak ipun taler nganggé emas-emasan, pangreneb. Nah, raris Mén Sugih ngon ngantenang ipun I Mén Tiwas nganggé panganggé emas sarwa makenyor-nyor. Mih, I Mén Tiwas né. Oh my God. Mén Tiwas né. Mimih. Adi lén gati jani. Biasané ia mapanganggo sek-sek pesuranting ya, adi. Jani adi mapanganggo, ini misi emas, mimih, dija maan ini. Lakar takonin jani. Kala punika ipun Mén Tiwas mataken ring I Mén Sugih, mataken ring Mén Tiwas. Eh, Nyai Mén Tiwas, dija Nyai maan emas kéné, wih, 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 mabelang, wih, wih, makalung, wih, mabungkung, wih, mimih, mimih, dija Nyai maan to? Saur Mén Mén Tiwas. Dibi tiang polih ka tengah alasé, Mbok. Ditu tiang ané madan manggihin sang kidang, ditu tiang nikaina nyeluk jit kidangé, disubané tiang nyeluk jit kidang, tiang mesuang lima mawali malih ngantenang nak molihang titiang sané mawasta mas kadi mangkin tiang anggén. Saut. Mamanah lan masaut Mén Tiwas. Oh, nah, nah, nah. Suksema, suksema, nah. Suksema. Awaké lakar temu jani. Masaut Mén Tiwas. Inggih, Mbok. Yéning kéto nyatet ujung Mboké lautang, Mbok. Dumadak Mbok nemu rahayu, Mbok. Raris, gelis cerita, I Mén Sugih mrika ka tengah alasé. Raris manggihin ipun dané sang kidang. Manggihin dané sang kidang. Ditu laut Mén Tiwas. Nyelipsip adéng-adéng saha ngintip I Mén, I Sang Kidang. Oh, né kidangé ané I tepuki tekén Mén Tiwas. Jani waké lakar magentos panganggo né, waké lakar mapanganggo sét-sét pasurating, pang patuh karo Mén Tiwas, pang nyak baang emas jani. Kala punika, I Mén Sugih magentos panganggé, nganggén panganggé kadi Mén Tiwas. Nah, né jani, jani, jani lakar. Né jani, I Sang Kidang lakar paakin kénkén ja munyiné Sang Kidang. I Mén Tiwas maakin Sang Kidang. Sang Kidang raris ngomong, "Eh, Nyai, nyén Nyai dini celapat-celapat. Celapat-celapat tapi celimpang-celimpung. Celapat-celapat tapi celimpang-celimpung. Eh, nyén Nyai dini ada celapat-celapat, Nyai. Utawi celimpang-celimpung, Nyai." Masaut Mén Sugih. Tiang puniki mawasta Mén Tiwas. Tiang ten ngelah napi, tiang uli dasa dina tiang kondén maan medaar. Raris Sang Kidang masaut. Oh, uli dasa dina Nyai kondén maan medaar. Wih, yén saja Nyai uli dasa dina Nyai kondén maan medaar, adi nu kéné gedé siteng Nyai. Nah, sing kénkén, gelah pracaya. Ané jani, lautang seluk jit wakéné. Seluk jit gelah. Dan disubané seluk jit wakéné, ditu lakar nepukin apa, lakar makadang apa tetujon Nyai. Gelis cerita mangkin I Mén Sugih nyelepang limané ring jit kidangé. Mara celepang limané Mén Sugih ring jit kidangé. Raris jit kidangé makijeman. Disubané makijeman, I Kidang malaib berapa bu? Ah, nah, niki sawiréh limané neked ring jit kidangé, limané Mén Tiwas, dadiné Mén Tiwas milu kapait olih I Sang Kidang. Duduh, duduh. Aduh, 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 tulung, tulung. Inggih. Wantah kadi asapunika satuan titiang, nggih. Pamekas, nika upah anak madué keneh iri ati, keneh buleg tekén anak lacur, loba utawi momo angkara, kénten panadéné. Kénten? Nggih. Kénten kocap, nggih. Nah, wewangsalan sané mungguh, Klungkung Semarapura, kirang langkung titiang manusa agung rena pangampura. Om Santi, Santi, Santi. Amin.